যতনো খুলুমখা tei sibai khani khorang channel o ang samung jomatia chini Maharaja Bir Bikram airport o jeng tabuk sok phaijak bubagra no naisingnani bagui tei kwbangma lukurok bahaino oro phaijak bubagrani je gari receive khaina bagui boni gari bo ukle oro tongo bo already sok phaika boni gari tei khnai mankha lukuroni bisingtui kisa misa khnao sarok barok rogo hingke sok phaiani hinui khnao hingke oro kwbangma no chini tipra sarok naisinglai tongbai yang tigrago bo joto yang tongnai rogo chini lukurok tipra sarok joto no tongbai hingke borok bai bwsang kisa misa kok salaina legano bubagra phainai kha aboni tui busuk jora tui excited wngjak aborokno chwng tui kisisa naina legano acha bukhung rok khe biyang ni wngkha जों Cathedral Church ni Maria Bodol joto no जों কয়েকজনা ফাইও tamon bagui phailaimani जों बुबाग्रा फायना हि खोनावै जों र लामसलाय दङ bubagra no lamsoklaimani na acha busuk somai rok phainai bubagra abo si side mankha बुबाग्रा तेकिसा तंखैनो सकायान हिनि खोनावो acha je chini demand no tuigui tiprasar ni man thaino tuigui je bubagra toi phaimani India government ni je nai phaimani abo umnirok busuk jora tui excited जों बालाय न तंथगो अमहाय जों बुबाग्रा हाय जों नुसनुक याखो अबहाय माने लिडार बुबाग्रा बाय तो सुजाना सकिरै आमा हाय जागोता ग ब चिनि बरकनि बागै जों काहाम न ख्लायन हि खाख्लायो बिनि बिसिंति न चिनि तिप्रा सारक सालसा yok sama mana नि जों पुइतु ख्लायो tabuk je agreement ung phaimani je bubagra toi phaimani abo bai chukjaya khodo tebide musuk abo to tabuk aste aste ख्लायै उंखौ आनुता आट कासा तो बर माननाय जों आबो जबानि बिसिंतिखाय माननायता tobo motamuti usukle man khable na bubagra kri hingka ke abo san sejang maya wngkhamna असुक जरासे के बसि कुनो अंको एग्रीमेंट खाइसि माया हंगा चिनि बरर असुक सा जागाबो थांसि माया तिनि बुबाग्रा ngैसे अ जागाबो थाङै तिनि एग्रीमेंट खालाय मानु असुक सा फानो जों मामा बाय बेलाय न हामबाय खाबाय खुबाय बुबाग्रा न हामबाय रिबरि बाया acha hingke belai belai ke hambai bai belai ke kha tongthokjak chini tipra sarok bumang thung okra chakra joto no sikla joto no chini tipra sarok tongthoklaijak tabo bubagra phaimani yagulo chini tipra sarok tei tongthogui manai tei chini bubagra no jong mukhang dak dak bo nuglai manai kenrok nai tongdi khani khorang channel no hambai।